So, inniu táimid ag déanamh an scéal An Pota Cré agus tá sé ar leathanach 54, so that's 54 sa leabhar Am don Léamh. So, I'm going to read it. I would love if you could attempt reading along with me. Try your very best. You know a lot of these words at this stage. An Luan a bhí ann. It was Monday. Bhí Róisín agus Éanna ar scoil Róisín and Éanna were at school. Bhí ealaín ar siúl ag na páistí Na páistí were doing art. The children were doing art. Bhí siad ag obair le cré They were working with clay. Rinne Róisín pota Róisín made a pot. D'úsáid Róisín a méara agus scian. Róisín used her fingers and a knife. Bhí an pota go hálainn. The pot was lovely. Chuir Róisín an pota ar an mbord in aice leis an bhfuinneog. Chuir is put, Róisín put the pot ar an mbord on the table in aice leis is beside, beside the, or in aice leis an bhfuinneog is the window. So she put it beside the window. Nuair a bhí an pota crua agus tirim, fuair Róisín péint agus scuab. Nuair a bhí, when it was, the pot was hard, crua agus tirim is dry, fuair, Róisín got paint agus scuab, that's a brush. Chuir sí dathanna geala ar an bpota. Chuir means she put dathanna are colours, so she put colours so they were bright colours, geala is bright, ar an bpota on the pot. D'úsáid sí dearg, glas, buí, oráiste agus gorm. She used red, green, yellow, orange and blue. Thóg Róisín an pota abhaile. Róisín took the pot home. Chuaigh sí amach sa ghairdín agus chuir sí cré sa phota. She went out in the garden agus chuir sí, she put cré is clay sa phota, clay into the pot. Thug Éanna bleibín do Róisín. Éanna gave Róisín a bleibín. We had this in the other story on Gairdín Scoile. It's a bulb. Cén sórt bleibín é sin? What type of bulb is that? Fan, wait, go bhfeicfidh tú, wait till you see. Chuir Róisín an bleibín sa chré agus chuir sí uisce air. Róisín put the bulb sa chré in the clay agus chuir sí, she put uisce air, water on it. Tar éis cúpla seachtain thosaigh an bleibín ag fás. After a couple of weeks, seachtain is a week, thosaigh, began, an bleibín, that's the bulb, ag fás, it began to, ag fás is grow. Ansin, tráthnóna amháin nuair a tháinig Róisín abhaile ón scoil, bhí bláth sa phota, tulip. Ansin is then, tráthnóna amháin one evening, nuair a tháinig Róisín abhaile, nuair is when Róisín came abhaile, home, ón scoil is from school, bhí bláth sa phota, there was a flower in the pot, tulip. Sin é. Anois déanfaimid na ceisteanna.